anteri ireta k'éri ambe ústi. Inde ma ekuatse ka témbini jurhiatikua inchamukutini íni kutsï maio i uéxurhini jimbo. Kurhamarhitperakua ma úkuarhisti enga sési aianguntanhapka k'uiripuni ambe enga úkuarhipiringa, ka p'ímarhiastiksï pa nirantsï iámenduecha kópikuarhu xarhatani eska máru uandakuakua kámasïrempka pa úrani juchari sésikua, ka intsïnhantani indeni tuminuni enga námu xáni k'uaninchapiringa p'irani pa marhuatani iretarhu ka úni jandiojku juramukuarheni. Jarhasptiksï 1126 k'uiripuecha engaksï jájki taratatini, xarhatastiksï eska ísï úkuarhipiringa kanterai. Tsimani uéxurhini jámasptiksï jirinhani ka uarhipeni kanteri anapuecha, pámbitastiksï Frente por la Autonomía de Consejos ka máteru juchari iretecha ambe, ka inde kúnguarhikua enga arhinhaka emancipaciones. Nóteru kánikua kuerataxati pa intsïnhantani tuminuni ka úni úrani juchari sésikua ka ísï jandiojku juramukuarheni. Pa úni jaiaratarani arhini juramukuarhikua kantera ústi eska inde japindakua tángamandapiuri tsirirapiringa sïrandani enga jukanharhik'a kabilduri uandakuani nani enga sésikua íntskuk'a pa inde kantera tuminuni intsïnhantani. Márkuterujku sïrandecha kuerataxatiksï jaiarani pa inde kanteri ireta p'irani ka úni jandiojku juramukuarheni. Ka arhi jindesti tsimani kurhamarhitperakua enga kánikua sési pámbitajka iretechani Frente ka kúnguarhikua emancipaciones engaksï sési marhuataaka indeni k'éri uandakuani nueva ley orgánica municipal pa iretechani jarhuani, ka eskuchani na mítika, ísï eska kantera ka San Ángel Suru Mukapio uánekua juchari iretecha uénaxatiksï íni xanharuni pa uarhipentsï ka úni intsïnhantani tuminuni enga jindeka pa úni jandiojku juramukuarhentsï. Juchari uinhapikua, juchari iretecha, juchari jánguarhikua, eska sési nitamakuarheaka kanteri ireta.